kita dapat bersama-sama untuk melaksanakan taqarrub, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Untuk itu marilah kita bersama-sama berdoa, beriktikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjidi taqarruban ilallah. Niat abdi i'tikaf di ieu masjid kangge nyaketkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul khamisatu wal arba'un, nasihat yang ke-45. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, sesungguhnya Nabi bersabda, al mahabbatu fillahi ta'ala wahia an ta'budahu asasul ma'rifati wal iffatu alamatul yaqini wa ra'sul yaqini at-taqwa war-ridha bi taqdirillahi. Nasihat yang ke-45 dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Nabi bersabda, al-mahabbatu asasul ma'rifati. Mahabbah itu merupakan pondasinya ma'rifat. Wal ibbatu alamatul yaqini. Yang kedua, memelihara diri dari meminta-minta kepada makhluk, itu tandanya yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, wa ra'sul yaqin, puncaknya keyakinan, at-taqwa war-ridha bi taqdirillah. Puncaknya keyakinan itu takwa dan ridho terhadap takdir Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini di dalam nasihat ke-45 menjelaskan satu, bagaimana agar tumbuh makrifat kepada Allah. Maka agar kita bisa makrifat kepada Allah, harus tumbuh mahabbah kepada Allah. Dan tidak akan tumbuh mahabbah kepada Allah kalau kita tidak mengenal Allah. Siapa Allah? Siapa kita? Kalau kita sadar ketika ditanya
Qul man rabbus samawati wal ard, siapa yang menciptakan langit dan bumi, siapa yang mengatur langit dan bumi dan isinya termasuk kita? Pasti jawabannya kullillah. Nabi Ibrahim mempunyai sikap yang tegas terhadap eksistensi Allah Subhanahu wa taala, sehingga beliau benar-benar tumbuh mahabbahnya sampai berani walaupun harus bertentangan dengan keyakinan yang diyakini oleh penguasa dan orang tuanya. Apa kata Nabi Ibrahim? Fa innahum aduwwul li illa rabbal alamin. Sesungguhnya berhala-berhala itu semuanya adalah musuhku, illa rabbal alamin, kecuali Rabbul alamin. Siapa Rabbul alamin itu? Alladzi khalaqani fahuwa yahdin, yaitu yang telah menciptakan aku dan memberi petunjuk kepada aku. Menciptakan dan memberi petunjuk. Manusia diciptakan dengan segala kelebihannya. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah menciptakan manusia fi ahsani taqwim, dalam bentuk tubuh yang paling hebat. Allah memberikan hidung dengan penciumannya, mata dengan penglihatannya, telinga dengan pendengarannya, sehingga ahsani takwimnya manusia itu luar biasa. Hanya saja banyak manusia yang tidak mensyukuri nikmat Allah. Ketika manusia tidak mensyukuri nikmat Allah, diberi akal pikiran tidak digunakan untuk memikirkan ayat-ayat Allah, diberi pendengaran, pindah sedikit, ulang hiji. Diberi pendengaran tidak mendengarkan ayat-ayat Allah. Diberi mata tidak dipergunakan untuk melihat ayat-ayat Allah. Ulaika kal an'am balhum adall. Mereka bagaikan binatang ternak, bahkan lebih sesat daripada binatang ternak. Al-A'raf 179. Padahal ketika kita sadar bahwa dialah Allah yang menciptakan kita, harusnya kita bertanya, untuk apa Allah menciptakan manusia? Jawabannya Az-Zariyah 56, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali agar manusia beribadah kepada Allah. Berarti ketika kita hidup tidak mau beribadah kepada Allah, maka hidup kita tidak sesuai dengan tujuan Allah menghidupkan. Bapak-bapak anu kapungkur kantos nyawa, barudak medukating apaleun bahasa nyawa atau henteu. Petani melak pare, wah sawah natos di lelenan, terus di naon dikasih pupuk, cik ari tujuan masihan pupuk jang naon, jang pare, sangkan pare tumbuh
dan berbuah. Nah aya we anu pipiluun ngadahar karena pupuk baheula mah jukut gajah eceng da ngamek petani teh atuh buru-buru jukut gajahna di kumaha gajahanana dirabut ecengna dirambet dialungkeun ka darat nepikeun ka sieun tumbuh deui dibalikeun akarna sena ka luhur tangkalna sena ka handap. Naon sabab? Karena tujuan petani memberikan pupuk lain jang jukut gajah tapi jang pare, persis seperti Allah, nahnu narisunal arda li ibadiyas salihun. Aku wariskan bumi ini untuk hamba-hambaku yang saleh. Geuning cenah nu weureuseubeut jeung panglobana anu tara daek ibadah ka Allah. Heueuh di alam dunia mah kitu. Ku rahmaniyahna Allah dibagikeun anu ibadah nu teu ibadah. Cuma ingat yang tidak beribadah kepada Allah tidak sesuai dengan Allah, tujuan Allah menciptakan manusia. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sadar kita diciptakan oleh Allah. Fahuwa yahdin, dia pula Allah yang memberi petunjuk. Karena begitu lahir ke alam dunia, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Allah melahirkan atau mengeluarkan manusia dari rahim ibu itu la ta'lamuna syai'a, tidak mengetahui apa-apa. Kalau dalam hadis qudsi, ya ibadi kullukum dhallun illa man hadaitu, wahai hambaku kalian itu berada dalam kesesatan kecuali orang yang aku beri hidayah. Fastahduni ahdikum, mintalah hidayah kepadaku, niscaya aku akan memberi petunjuk kepadamu. Nah, tumbuhna rasa cinta ke Allah. Di mana-mana orang paham siapa sebenarnya Allah. Alladzi khalaqani, yang menciptakan aku, yang memberi petunjuk. Wa huwallazi yut'imuni wa yasqin, dia pula Allah yang memberi aku makan dan memberi aku minum. Wa idza maridtu fahuwa yashfin, apabila aku sakit dialah hakikatnya yang memberi kesembuhan. Kira-kira lamun aya budak disakolahkeun ti TK nepikeun ka perguruan tinggi ku pamana atau ku lanceukna, tos gaduh tos lulus kuliah gaduh damel, aya dua ondangan, hiji ondangan ti paman anu teu nyakolakeun, anu hiji deui undangan ti paman anu nyakolakeun. Kira-kira mana anu bakal dipilih? Anu nyakolakeun. Naon sabab? Lantaran dirasakan bahwa dia telah membentuk dia bisa seperti itu. Begitu pula ketika Allah memberi rizki, Allah memberi akal pikiran, memberi kehidupan, hirup jeung huripna, di mana-mana ayat perintah Allah moal kaleken timbul mahabbah, rasa cinta ke Allah Subhanahu wa taala dengan beribadah. Nah, punya rasa cinta istilahnya tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Sok rek kumaha bisa cinta na ka Allah. Urangna lamun teu paham saha sebenarnya Allah. Makanya yang pertama kali harus ditanamkan ke generasi kita dan keturunan kita itu, pahamkan siapa dia, siapa Allah, siapa Muhammad, apa Islam, apa Al-Quran. Daina kan orang sok hariwang keneh budak teu bisa matematika daripada teu paham, teu kenal ka Allah.
anu nyiptakeunana, anu mere hirup jeung huripna, anu mere rezeki, anu mere kacageran, anu nanggung jawab dina sagala rupana. Nah, adanya mahabbah itu merupakan pondasinya ma'rifat. Artinya tidak mungkin kita ma'rifat kalau tidak ada mahabbah. Al-mahabbatu asasul ma'rifat. Mahabbah itu asas ma'rifat. Maka orang yang ma'rifat itu sudah pasti mahabbah. Dan seperti telah disampaikan, kalau dilandasi dengan mahabbah, yang sakit walaupun terasa sakit tidak dirasa sakit. Yang gelap walaupun gelap tetapi tidak dirasa gelap. Yang jauh walaupun sebenarnya jauh tetapi tidak akan menjadi kendala dengan jarak jauh, karena ada mahabbah, ada rasa cinta. Dua, wal iffatu alamatul yaqini. Ada orang yang bersandar kepada makhluk, ada orang yang bersandar kepada Khalik. Ketika dia banyak bersandar kepada makhluk, pasti dia akan banyak meminta kepada makhluk. Tapi ketika orang yang bersandar kepada Khalik, dia tidak akan banyak meminta kepada makhluk. Tetapi orang yang bersandar kepada Khalik, makhluk pun akan melayaninya. Hatta hitanu fil bahri, sampai ikan-ikan yang berenang di lautan pun turut melayani. Ridhon bima yatlubu, karena ridho terhadap apa yang ia cari. Jadi iffah itu kita menjaga diri dari banyak meminta-minta kepada makhluk. Perbanyaklah minta kepada Khalik. Bahkan dalam hadis qudsi, ya ibadi lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, apabila makhluk yang paling awal dan yang paling akhir dari jenis jin dan jenis manusia kanu fi sa'idin wahidin, mereka berada di sebuah pelataran yang besar dari yang awal sampai akhir. Pasalu, kemudian mereka meminta. Fa'utiya kulla wahidin mas'alatahu, kemudian aku berikan permintaan dari masing-masing hamba yang meminta. Misalkan kumpul nu paling awal nu paling akhir, satu orang meminta dengan 100 permintaan kali sekian miliar orang, bahkan sulit untuk dihitung. Lalu Allah berikan segala sesuatu yang ada pada Allah yang diminta oleh hamba, maka tidak akan mengurangi apa yang ada pada Allah, illa kama yang kusul mikhyatu idza udkhilal bahra, kecuali bagaikan berkurangnya air laut ketika dimasukkan ujung jarum. Cek lamun nyiuk cai tina laut ku ujung jarum, aya nu kabawa teh caina, aya dan nu garing jadi naon, jadi basuh, tapi kelihatan berkurang tidak? Tuh tong boro disiuk ku ujung jarum, najan dikeduk ku 8 tangki ge moal matak naon, moal matak katingali kurang. Nah begitulah permintaan kita kepada Allah. Allah menantang kita. Banyak meminta, Allah senang.
Bahkan Allah benci kepada orang-orang sombong yang tidak mau meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulah kieu tadi nama cenah abdi terek hudang jam 3 terek ngadua, tapi ditinggali-tingali teh batur yang ngadarua jam sakitu teh. Mata abdi mah teu jadi we ngaduana teh lantaran cenah darek menta ieu bisi geus dipenta ku batur. Rek menta jodoh sieun jodoh nu eta teh geus dipenta ku batur jadi era pan kena rek menta rezeki. Tidak, kata Allah, walaupun semua berkumpul yang paling awal dan yang paling akhir dari jenis jin dan manusia meminta terhadap sesuatu dan permintaan yang berbeda-beda dibere ku Allah kabeh moal mata kurangan karena anu naon anu aya di Allah. Artinya jangan pernah takut kita untuk meminta. Ngareneng di masjid kabeh mentana akur eta-eta keneh moal matak pahili. Nah, ketika kita mempunyai iffah, alamatul yakin, tandanya kita punya keyakinan kepada Allah. Memang yang harus ditanamkan itu kan yakin. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah. Berdoa kepada Allah dan kamu harus yakin dengan ijabahnya doa. Ulah Allahumma ya Allah mamanawian Gusti bade maparinan ka abdi. Ye make mamanawian sagala. Yakin. Ud'uni astajib lakum ngan pedah ijabahna doa teh ayat 3. Hiji dihampura dosa, 2 dihindarkeun dari malapetaka, nu katilu dibikeun naon nu dipenta. Cik hoyong nu mana? Dihampura dosa, dihindarkeun dari musibah petaka, atau dikabulkeun naon nu dipenta. Hoyong nu mana? Tiluanana. Lamun hoyong tiluanana berarti harus ada upaya. Satu, supaya khusus jang dihampura dosa mah menta dihampura dosa ku istighfar heula memeh ngaduana. Perbanyak istighfar. Nu kadua ngarah dihindarkeun tina musibah jeung tina petaka mah lakukan sedekah, kemudian doa daf'ul bala gitu kan. Nah, tertibnya baru kita berdoa sesuai dengan permintaan, tapi yakin semua doa itu diijabah. Cuma ada yang wah da hayang hayang eta geus moal ka dibere nu eta mah anjeun loba dosa mending keneh dihampura we heula dosa. Waduh, mentana mah menta naon lah gitu, misalkan mobil geus daripada dibere mobil picilakaeun mending keneh dihindarkeun tina rek tijalikeun asup kana logak hiji suku nepi kapotong jadi salamet ke kan. Dalamun potong bisa leuwih ti mobil hiji tah. Tapi kadang-kadang orang mah dipaparinan sesuatu yang lebih mahal, rarasaan can diberena naon ku Allah teh. Anu katilu neme dikana naon nu disuhunkeun. Alamantul yakin kepada Allah. Kemudian wa ra'sul yakini at-taqwa wa ridha bi takdirillah. Puncaknya keyakinan apabila kita takwa dan ridho terhadap takdir Allah. Ari nu tadi mah nya urang tara henteu loba barang penta ka makhluk mah tanda yakin, tanda. Tapi puncakna yakin takwa dan ridho terhadap takdir. Takwa itu kan ngalengkah ku pedah dititah, cicing ku pedah dicarek. Tah eta anu paling berat mah. Da urang mah sok kadang ngalengkah ku pedah hayang jeung daek, cicing ku pedah hoream jeung embung. Terus teh ngalengkah ku pedah hayang, cicing ku pedah embung. Ari takwa mah ngalengkah ku pedah dititah, cicing ku pedah dicarek. Bahasa sederhana mah nu paling beratna teh da eta. Gening cicing dari carek cicing. Kunaon teu barang dahar. Pan ieu teh
waktu dahar jam 8 dan dititah tong dahar bulan Ramadan ieu mah gorowok ada naon ada magrib lain kupedah lapar-lapar teuing tapi kupedah diparentah we kudu buka dari lapar mah tadi oge ti lohor geus naon geus lapar lamun teu nurubuteun kana parentah mah da lohor ge erek dahar nu kitu ngalain kah pedah dititah cicing kupedah dicaram melangkah karena diperintah diam karena berarti itu tidak semua melangkah bisa jadi ibadah. Ada juga yang melangkah justru jadi maksiat. Tidak semua diam itu maksiat. Justru ada diam menjadi ibadah. Maka disitulah akan terasa bagaimana bahwa ibadah itu puncaknya di ketaatan. Ra'sul ibadah al-ita'ah. Bahkan upami di dunia militer mending keneh nying hareupan kopral anu taat daripada jenderal nu teu taat. Naon sababna? Da iya yang menjadi puncaknya wa may yuti'illaha wa rasulah wa may yuti'illaha wa rasulah, barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya, barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya, waridho bitakdirillah, dan ridho terhadap takdir Allah. Anu paling abot makan ridho karena takdir. Apa takdir itu? Hasil ikhtiar maksimal, buahnya adalah takdir. Ikhtiarna teh kakulon tapi beteu hasil ti kulon teh malah tiwetan datangna, itu takdir. Jadi takdir itu harus ada ikhtiar. Ari kitu mah urang teu bergerak teu naon-naon bukan takdir, ngedul ngaranna. Nah, hasil daripada ikhtiar maksimal merah putih hitam atau biru, hasilnya itulah takdir. Kakara ikhtiarna udah maksimal, padahal itu secara hitung-hitungan udah bener, terus cara mengerjakannya sudah baik, hasilnya kok begini. Oh, inilah takdir anu kudu ditarima ku hate. Mata salah satu rukun iman itu wa tu'minu bil qadari khairihi wa syarrihi, beriman kepada takdir baik atau buruknya takdir. Maksud baik buruk tidak harus semua takdir di hadapan Allah mah baik, dirasakan amis, dirasakan pahit. Lamun dirasakan amis berarti takdirna baik, lamun dirasakan pahit buruk. Padahal kabeh di hadapan Allah mah nu buruk jeung nu alus ceuk urang baik. Makanya asa an tuhibbu syai'an fahuwa kurhul lahu. Boleh jadi yang menurut kita dicintai, menyenangkan, padahal tidak baik, dibenci oleh Allah. Wa asa an takrahu syai'a fahuwa khairul lah. Boleh jadi yang kita benci itu lebih baik untuk kamu. Nah, mudah-mudahan ini kajian yang cukup mendalam, tidak bisa hanya difahami dengan akal tetapi harus diyakini dengan hati, karena ini merupakan salah satu arahan ketauhidan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparinan kiatna iman sareng katakwaan ka urang sadaya. Amin ya rabbal alamin.